Kalau sudah batuk malah minum ini. Iya, iya, iya. Nggih, matur Padahal nuwun. logor langsung enak. Nggih, nggih. Alhamdulillah di tempat prakteknya Pak Poko juga tersedia produk HNI. Ada Harumi. Oh, saya butuh Harumi ini kayaknya. Ada HNI Hot, ada Zidafit, ada EGM, ada kopi HNI, ada madunya, ada pasta gigi lengkap ya. Produk HNI mulai dari produk harian sampai produk herba. Yang terbaru ini ada redangin. Pak Poko kayaknya juga minum redangin ini. Ini mantep banget buat masuk angin. Ini ternyata setelah diminum itu seperti obat batuk hitam. Jadi kalau justru kalau sudah batuk berdahak enak minum ini. Oh gitu ya. Iya, justru bisa ya fungsinya hampir sama dengan obat batuk hitam. Rasanya juga persis. Sekarang Pak Poko kalau ngeresepin lebih banyak ini berarti. kalau, kalau sudah batuk malah minum ini. Iya, iya, iya. Nggih, matur Padahal nuwun. logor langsung enak. Nggih, nggih.